Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera, sahabatku semua, kawan-kawanku semua yang ada dimanapun berada. Hari ini saya sudah nyampe di Banjarnegara, Pasar Salak, biasa tempat parkir. Saya di sini cari muatan. Alhamdulillah sudah nyampe pagi ini, kira-kira tadi jam 4 insya Allah. Dan kayaknya ada banyak truknya. Ini kayaknya ada banyak, beda 30-an ya, 35. Ya, kita lihat yuk perjalanan ada benar 30 atau tidak. Pagi hari ini saya parkir di pinggir jalan. Parkiran di pinggir jalan pun jadi, bos. Tuh pak, durung sampai teko pak, sampai teko. Enak tuh.